Nej rov qab nug kuv txog Facebook no yom, tam sim no Facebook lawv update lawm ces lawv hloov me ntsis na, ces nej muaj ib txhia thaum nej mus txog ces nej tias cas txawv txawv tsis zoo li thaum peb qhia lawm, rau qhov thaum ntawd no mas nws yog puag thaum lub 9 hli 10 hli ces nws txawv na yom. Ces muab piv li tias cov uas nej yeej tsis tau ua dua thiab thaum ntawd no ces kuv ua tso reel ces kuv ua nrawm nrawm ces nej tias kom kuv slow down nej thiaj li nkag siab no yom. Ces qhov no ces qhov yog nej xav mus seb nej puas muaj qhov tias turn on professional mode es seb nej puas tau dab tsi ntawm Facebook no na yom. Yog hais tias nej twb khaws turn on professional mode lawm no ces thaum nej mus taum nej tus Facebook no, nej mus rau ntawm nej tus me nyuam neeg no, ob tug no tus twg los tau, nej los txog ntawm nej page zoo li no na, ces nej taum ntawm peb lub qai qaum no, ces nej yuav pom hais tias nej tus hmuv lem kawg nkaus hauv no na yom, nws hais tias turn off professional mode na. Ces no tsis txhais tau tias nej twb muab turn on lawm, nej txhob kov ntxiv los, nej tsuas taum ib teg xwb na, nej pom leej twg qhia los xij yom, tab sis nej twb taum ib teg lawm no ces nej txhob taum ntxiv lawm na. Nej taum ntau ntau teg ces nws pawv xwb na yom, ib yam zoo yam koj muab turn on turn off ntawd ces nws tuag xwb na. Ces yog tias thaum koj los txog no koj twb pom tias turn off professional mode ces txhais tau tias koj twb turn on lawm na, ces koj txhob kov ntxiv los. Yog tias koj los txog no es koj yeej tsis tau kov dua li es nws tseem hais tias turn on professional mode no ces koj mam taum ib teg ces nws mam li coj koj mus nyem, koj nyem cov xiav xiav, nyem cov xiav ces nws mam tawm ib co zoo li nyiaj ub no rau koj na yom. Ces thaum koj turn on ntawd tag, koj ua tej ntawd tag lawm ces koj rov qab tawm rov qab los. Ces thaum koj los txog ntawm qhov zoo li no na yom, ces tam sim no no ces lawv yuav hais tias see dashboard na, qhov peb tug bar nej pom tias zoo li nyiaj ub no nce nce ntawd na, peb tug bar ntawd no ces thaum ub no ces nws hais tias view tools no, tam sim no lawv muab hloov ua see dashboard yom, ces koj nyem qhov no ces nws yuav coj koj los li no. Nws yuav coj koj los li no no ces koj saib ces koj yuav los pom hais tias nws yuav muaj qhov hais tias monetization lawm na. Thaum ub no mas nws yog lub bonus box no, tab sis tam sim no no ces lawv muab tso tias monetization. Ces koj los nyem qhov monetization no no ces nej pom los zoo li kuv qhov tam sim no na. Yog hais tias koj pom tias your tools no ces txhais tau tias qhov no kuv twb apply tag lawm no yom. Ces koj pom qhov nws tias not yet available no ces yog cov uas Facebook muab tso ntawd ntag tab sis lawv tsis tau muab rau koj no na. Ces yog koj pom qhov nws tias available no na, ces nws tawm dab tsi los nyob ntawd no ces txhais tau tias qhov ntawd qhov lawv muab rau koj lawm tab sis koj tau mus taum es koj tau mus tso ntaub ntawv, ces nws mam li los mus nyob pub saum qhov tias your tools no yom, ok. Ces nej pom tias tam sim no kuv tsis muaj qhov tias available li vim rau qhov tias tam sim no ces kuv tshuav qhov insurance app thiab qhov subscription tej no lawv tsis tau muab rau kuv xwb na yom, ces kuv thiaj tsis muaj qhov available. Tab sis yog tias thaum twg lawv muab qhov insurance app los subscription tej no rau kuv no ces nws yuav tawm ib lo lus ntxiv hais tias available no na, ok. Ces nej mam li mus taum qhov ntawd ces nej mam tso ntaub ntawv thiab tej no rau hauv yom. Ho yog hais tias nej yeej tsis muaj turn on professional mode li, thaum nej nyem peb lub qe qaum no na nej yeej tsis muaj turn professional mode tej no li no ces nej rov qab mus tom nej tus page no na yom, nej mus tso reel ntawm no los tau na yom, ok. Qhov nws liab xim daj daj no nws hais tias create reel no na, ces yog qhov nej mus tso nej cov me nyuam video na, ok. Nej mus tso nej cov me nyuam video thaum thib ib no ces lawv pub nej tso txog 60 second nqe xwb os, tab sis nej ua ntev ces lawv pub nej tso txog 120 second no zoo nkaus. Ces nws muaj ib qho nyob rau hauv no thiab os, ib qho yog qhov lawv kam koj tso reel thiab koj mus saib tau thiab no na yom. Tsis paub tias seb yuav ntev npaum cas mam li pom qhov ntawd tshwm tawm na. Cia kuv rov qab muab nws ua kiag mus saum toj no. Ces koj maj mam nqes down li no na. Koj mam nqes down no ces koj yuav pom lub no na yom, koj yuav pom lub koob thaij xiav xiav li no hais tias create no yom. Ces koj pom qhov tias my reels qhov no ces nws muaj ntsis ib yam li qhov saud xwb, tab sis qhov no mas koj yuav pom tag nrho koj cov videos li no koj tso na yom, tib neeg saib coob npaum cas thiab li cas li cas no ces koj yuav pom tag nrho na yom. Ces tiag tiag no ces kuv li kuv tsis paub tias cas kuv tus no tam sim no nws tsis pom tus money sign nyob no lawm ces kuv rov qab tau mus tom qhov see dashboard mus rau qhov bonus, qhov monetization mus bonus es mus saib cov nyiaj thiab tej video yom. Tab sis yog tias koj tsis tau qualify ces koj rau rau siab tso reel ces koj create reel no thiab koj rau rau siab nim no los saib koj cov video no ces thaum twg yog hais tias koj make lawm qhov es nim no Facebook hide lawm ces nws yuav tawm kiag ntawm koj lub npe ntawm koj tus me nyuam neeg ntawm cov video thiab tej no no nws yuav tawm kiag ib qho xim maj keeb daj lwm lwm los hais tias kom koj nyem na yom, kom koj nyem koj qualify lawm na. Ho yog tias koj tsis tau qualify no ces zoo nkaus ntawm qhov no na nws yeej muaj ib qho koj taum lawv qhia koj hais tias koj tseem tshuav npaum li no rau qhov tias qhov reel no no mas lawv nij kom koj muaj 18 xyoo ces lawv nij kom koj muaj tshaj tsib daim video tab sis mas nyob ntawm ib lub hlis no ces lawv nij kom muaj txog 100 phav tus neeg saib koj cov video no na yom, ok. Ces koj mam li qualify no na, tab sis tam sim no Facebook lawv ua muaj ntsis nyuaj ces tej tug tib neeg lawv twb tau views txog lawm los zoo nkaus Facebook pheej tsis muab li lawm no. no na. Ces li kuv hais rau nej tam sim no lawv ua muaj ntsis nyuaj yom. Ces Reels no mas kuv qhia rau nej os, yog hais tias nej qualify Reels no mas nws tau nyiaj yooj yim dua li perform bonus na. Perform bonus no mas thawj ob lub hlis mas nyiaj pais ceev zog, tab sis mas tom qab ntawd no ces nws super slow heev, neeg saib coob npaum cas video ntau npaum cas los nws slow tag na. Ok, koj tsis tau nyiaj ntau li ntawd thiab tsis tag li ntawd no mas Reels no mas nws based on view yom, perform bonus no ces nws ua ntau ntau yam koj nyuam qhuav tau me nyiaj xwb thiab perform bonus no mas kuv yeej hais ncaj koj yuav tsum yog ib tug neeg nrov nrov heev los nyiam koj los caum caum koj heev mas koj thiaj li mam tau me me xwb na. Tab sis Reels no ces yog neeg saib ces koj cia li tau na. Ces yog nej nug kuv no ces kuv qhia nej tias kuv prefer Reels dua perform bonus os. Perform bonus no mas yuav tsum yog li kuv hais koj tsum super popular heev, tib neeg nyiam nyiam koj caum caum koj li lawv cov lawv piav piav story los los yog lawv ua movie tej no yom. Ho yog tham ma das li peb xwb ces perform bonus ces kuv hais rau nej tias nws tau nyiaj tsawg tsawg heev na, koj twb tsis tau npaum li Reels na. Ok, Reels ib lub hlis no koj tau txog plaub tsib puas, perform bonus koj nyuam qhuav tau ib puas ob puas ha. Kuv qhia ncaj nej ntawd, yog tias nej cov nej tsis tau qhov perform bonus los nej kuj txhob mob siab thiab, vim rau qhov perform bonus mas li kuv hais rau nej, koj los laij koj ua video tau sis yuav tsum yog koj muaj neeg caum caum koj los nyiam koj heev na mas koj thiaj pom nyiaj, ho tsis li ntawd koj tsis pom nyiaj thiab na. Nws zoo ntawd yom, txhua txhua daim video tej no ces yeej yuav tsum yog muaj neeg caum koj, neeg nyiam neeg saib koj thiaj tau nyiaj os. Thiab hais tag los hais dua Facebook no ces nws zoo yam ib txoj hauj lwm, ok. Ces yog tias nej nim no los ua Facebook li no no ces nws zoo yam li nej mus ua ib txoj hauj lwm kiag thiab os. Ces nej tau tso ntaub ntawv, nej tau report nyiaj thiab txog xyoo nej tau mus ua share them na. Yog nej twg ntshai ces nej txhob ua, ok. Nws yeej zoo kiag li txoj hauj lwm koj mus ua tom company los los tej no ntawd, lawv nej koj tej ntaub ntawv sau sau los ua share tej no ntawd txog xyoo ces lawv yeej xa daim 1099 miscellaneous tuaj rau koj, koj coj mus ua share nyob ntawm seb koj tau ntau ntau qhov bonus li cas ces lawv yeej xa npaum ntawd daim tuaj rau koj yom. Ces qhov no yog qhov kuv qhia txog Facebook yeej yooj yim li no. Qhov no yog qhov lawv muab update tshiab ces nws pom ib co lus uas txawv zog thiab tshiab zog yom. Tam sim no kiag no ces raws li kuv paub ces sab Nplog yeej tsis tau laib os, Nyab Laj thiab Thaib teb thiab Meskas thiab lwm lub teb chaws mas yeej laib thiab, tab sis sab Nplog kiag no ces raws li qhov kuv paub no ces tseem tsis tau laib, seb puas muaj cov neeg nyob raws lwm lub teb chaws lawv kam rau npe rau nej them share rau nej, lawv muab hloov ua lawv teb chaws na yom, es nej mam li tso ub tso no mas tej zaum tau, tab sis yog hais tias zoo li tam sim no ces Nplog tsis tau laib os, peb nyob teb chaws Meskas no ces peb tau them share na, ok, qhia ntawd rau nej os. Ces txhua leej txhua tus yeej tsis dim li os, yog li nej twg tseem noj nyiaj xoom qhov thiab ub no nej ntshai no ces nej txhob ua xwb os, vim rau qhov tias cov no no ces nws yeej zoo kiag yam li ib txoj hauj lwm koj ua.